assalamu alaikum badan ulum alikonton kawonar star fm radio to 96.6 a uh, memfele combo sila daf new jersey and highway a uh, kibarol to mansekunda a kankular ọkakọ ebe falindir bakila bunda alto a nin constitutional falindir ulfanan ebe na atlanta kawon observatory kai to dokula leyin ila e ilayen ko memu ila e director ti a ani editor in chief memu e sai. la lafanin state intelligence service sis wale da demaro da immigration department uh, biyu tsoman dala min na sai kuri kere-kere cika ya di immigration kundala bi tsaman da je lakon dato ji alba o ki ba rusu dala ya ki ba rusu lafanin kuma momin na ta keta kuri akwai batan ya coal ya safe. hanibe ko mansekundaa be ñiŋ kanikanko maŋ taata fo koidaalube kenoolu niŋ dinkiraalu ta a ni konono ma ye loko kailafamifae ta pmanskdausi buloo l kafooanaspesafenifan beoy la ko oya isaiwoaibakebrikamadim e loko harij baniko siisoho aniŋmuhamadi Muhammad Papa uh, Papa bee ta jee a keta be ñima kela ke i la kanoo niŋ kunda ko yitandi mansa kundaa kooma alu be wo kibaaroo soto laanibekibaaroolu sea folooloyal sistes melu be birikaama wolamusistas olu me baarimusoolu meŋ be sondiŋ Uh, wala loyal sisters ti a jimallu walle rali ba ke uh, birkama uh, alon ko udp la kanu te jama'a beta fafa sane ma'a alon wale wala kumata janni wala kumata folo abendula fafa sane dairo ka loyal sisters la uh, kawai fandada nyamin ani yimben kumma min kilitin nfwanaaye muso oluja baabaake il a faasa roo mi yaa di kaw le son la nyun uh, twenty sixteen kati foo m bota kɔnɔ ani ye loonyaamin kan i le sɔngu nfana deemaa roo mi yaa lon ko ilota udp party o je. anabi the uh, women's mobilization west coast region uh, madam maria majata ayi uh, tandi ayi an laawu ta la manso tentu uh, nfanaayi jairo di royal uh, sisters la. i la lo aniŋ i la faasaaroo me ya di united party udp la a uh, bayiri a ko i la soŋo a uh, niŋ loyal sisters wo bee ye la faasaaroo fanaŋ jindi uh, president baroo le kaŋ uh, suutoo niŋ tiloo a ko i la uh, faasaaroo niŋ kanoo be looriŋ uh, peresidenti baroo ye aduŋ fanaŋ i be pareeriŋ presidan mako nyama a sulat aladda maroula si nyama e pare te belo lolafe a ni udp party o ba da presiden baro eniyajen bekaronin tankun men a president baro ma sabu yin marti daya a da telefaninmu sabote "faw democracy kendo a ni democracy sani yari" obelorin bangokan mariamajan bi jata ya Uh, Haja a uh, kafin uh, binta jabi of uh, uh, loyal sisters la uh, kinyaton quality alphaality. fana ta jairo di baka loyal sisters of break-army e Fasa Rome ya di united democratic party la udp a di jairo ka bela a amaliya-lunka ibe yana ta ko sama be kiri yawon ne mati na ibe mafinta ma uh, kanayi a dogbo ya haitan ila fasaro a kano mai yalon ya soto banko bankoman eh, second ya ta ka ba ka papa turela a nin hajjiba ko siso yi la wato bebula kanana ma be yin a nin fana star fm radio eh, min na ta ke eh, je. wanda muhammadu, eh, muhammadu papa ture a ya la menna wale ma wala yi tento murunde da taala ya saba ana ta di loyal sisters la ila bu nyato to kili kama be ay jaro jiro nin kwan tendosin di haji ni kwan si sahoma a fanayi ma a di musolla babake. lo allunya ko nim fasa romney luta e 2016 uh, presidential category for fa ketanun nata banko uh, falin di ronathan bangokan ademofor falin di rotonia ya ta yi bankoyi ke uh, ko lorin president barocamun maillie ma champion kan anin kabunya abunya nan nyanto.

abe tento burun la udp dimul bema melbe west coast region ani loya usenu dabo parti nyaton ko be duwala e sima bala ani jate kende ani fanan a, moral kendo banko ani a democracy kendo men bijan koy be jeko wa yo men nati bankoye. woto be beten dule be jayla yelo nyamen kawdo pa fature ay tandinde kilo gambian ko bela ko politiko walio yo fay janala beke ke kilinti bayri saayiŋ politiko waatoo tambita saayiŋ banku dooku wo le be keeriŋ miŋ si bankoo sanbaňaato wolam loyal sisteo bir kaama i la ben baa meyaa lonko ke biri kaama juma tambi la adun alhaji an memo haji, haji bane ko sisoho uh, man be hb sisoho an brotes compan uh, faama be ta ni jee aniŋ muhamad hanibi kibarautor uh, bi shaman da tiramade maro wale ketanun maillanco a ayi tarin ne a uh, tumomin na uh, state intelligence service sis wale ma maro futan di uh, immigration department ma ay uh, mota saikulu uh, ya wale cika yadi immigration department na bunya ben bato menkata immigration headquarters a uh, maimfela Hani bi a ta director general immigration

Uh, nata a wato walla a te kira wata meyalonko a tambata ka dina, eh, dina, dinaka tambaye na, nan bayani tumomin nan a uh, doku jama meyalonko ya kasu la'akila bi uh, Director General uh, member immigration department alhaji buba Sanyang, a uh, jairo di anitantowar murundi uh, sis uh, state intelligence service ya taimata romney dila yin motsa ya karola Ako fang, jin ba shani bake, ba uh, la wilamela anila letarolu a niyin kwaton melialon alonkwai kasu la doi la ila korda ba je ka shani yadda bake, ke uh, ta la koto alihaji boobaa saaňaŋ a naata a la i la sewo fana yitandi i la nyi omotosaayikulu di eh, me ye a dii la a ko niŋ kantaroo bunda moolu be ñoo faasaa ka be mu kuuñimaa ba a le ti a be ke la bankoo ye kayirale ti le be kayiroo sabateni la banko kaŋ fona mu taamanseeri kendelti ti a ñiŋ maralu be dundiŋ bankoo kaŋ alihaji buba saaňaŋ daarecitooro jeneral meŋ be imigire sono a ko kantaroo niŋ tankoo mumoo bee la haajoo le ti wo kama la aye ñiŋ itaandi ko niŋ a tara kantaroo bundaa moolu be ñoo deemaa ka siifaa ňaama a ko wo be ke le kantoni ka bankoo la kantoo niŋ tankoo sabatindi dairecitor General immigration aliaji boba saaňaŋ a neata la jayiroo murundi daarecitor General Member state Intelligence Service. Ani management niŋ dookuula alu meŋ be be wo bundaa to koye wonderfulu jif me ye a lon ko i ye ñiŋ deemaari ñiŋ ma a meŋ dii la teŋ a de ñiŋ motosakuloo me ye a dii immigaration départemen na i be a tambindi a ta yi ya ita ko kwanye aton koul ko wala uh, walebe immigration department uh, be ma be ta jele adu ila piaro member ta ko la immigration department assistant uh, superintendent maman din ex-div ni fanayi de ɗi kwanye yin muddin maroochal timelon kaye tare ne a don haifanayi nata mu director general toya la. a uh, meŋ mu alihaji buuba saaňandi aniŋ alifaalu melu bee a be immigration department ay, at a ye tentooo murundi ate state intelligence service ma i ye nyima dookuu ñiŋ afana ay kitiŋ a fanaŋ yitaandi kodee ñiŋ be ke la kuu ti a ko a be la dookuo ni sonen la bake taani naato leetaroolu aniŋ sambaraŋ feŋolu melu ye a ko i ka suulee sambala dinkiraa to taariŋ han <laughs> badin la albele kang talan saba la min le star fm radio to 96.6 min new yorkshire combersill drive new yorkshire highway. bi kibarol to his excellency president adama Baro a ita dukwalar manso kunda mai palere ka ko bankola kido ko bondi. ani fanan kaji ko ka bundaali falin mai sakundaala bulolu a ni katrifi bundaalu a ni ka su so ba kafalin a baka uto akwai yin de a bayan yin fana bakila satral meralon kwanye-demokralci kuto yadda bangkokan burke danko kwall meralon nyante kala bi yi jama na akwai ibelola kala Uh, President baro a uh, yi kuma kamfor tana lung tambomenna ni lamar mala foloti uh, a uh, be banko dibite bun daya lọ kela a be yi mato uh, a ma'aikata keta lardibitai bun to banjul sha ta okano a ita da ainihin ita da he ku jama'a soto nyanta men kela nan san anin katawaye yatola a ko be kela. ko bi la sulakuo famu mei mansa kunda a la sulakuo wo le ka je ko malafeŋo la karoo la ke fere ko karola la katabake meŋ sio soneyandi ani fana bankoo fanko fankoo tiñaata ñaamŋ kao saykan ku ka londi kum ani ka banko beke ke kilinti aniŋ fana ke jaata kende aniŋ jofitaanoolu bundaalu barakandi aniŋ ke sono fana bunda yiriwandi akode ko de i beo ñiŋ le samba nyola man sakunda lardoko bunda lo a nin kantaronin tanko bundalu e iba be falin na nyolale a nin fana ko man sakunda ta mu kwanfini olmen fana di kawo fana falin ke section 711 771 1997 constitution wayi kanin president kan kadiamu ka ta bumula ka jibita doko dila ka kasha bankola tembo tambawomento ta mandir shi lolmen manzankunda yanta ta malala a banko manzankunda fambo lorin lorinya mento ta yi yin ta ala ta nallon daiamo david obinola a shirau di presidan alkaɓɓanko kalamutan di a ni ke fanan do kol men be ke ta folo a ni hammeda dogolmen na biri a kan yin di ƙasin di presidenci rankunan a disan bakaro 2016 adum fanan lafta ka na tento ni jaro ani ngane kendo ftandal bema ani fanan ngani ngani yo soto kairo ni yirwa men bijang nga jowo sabati Ako mbede, a ko mbede muraado be mbebulo a furka je ko ka falindiro sabati ndi man kunda ta man de nyaato ani fanan ka ko ke si banko londi uh, londi nya betela adu mensa sa bambandi fanan nga demokrasi kuto men soto fo si sabati banko kunna a lafta la nyaaw nya nyaama a banko president ya yi ala kuma kan banko dibite bungle a kajata fanna jamala banko la fanko la karola luwala bundade a kwani biyo mudula kuma balti bi man kunda bulu a itandi fanko de nyato ta barke law fanna la barala man kunda de bi yamfa mo menta ta shata mo kemelulti melbe kasoto ni wati situn din kono braye ni pala sota wal kono ya politiko silola ani milya lonko ibe kaso to bari e famfalin ne fo da a timmata e keta mo a ko fanan walat ne yol bula a itandi fanko de o bedum fanan ka a lahi do men di fanan pour de to men ani sia be kaso to molla pour ko fanan tala ko nyim wo dolati a itandi ko ala manja kunda abe ferobe kala a bi kaje ko e kay kay panelo londi la fang. membe be yinkari ke la kiriminali kuwolu la aniŋ i ye moolu meŋ mutaa i ye i muta daliloolu meŋ na ñiŋ paneloo be wo doo kuo le ke la adie kisikisiroo meŋ ke bea yinkaroo ka a kuwo to kiriminali kuwolu meŋ ye kama melu ye a lonkoyi be ñatonkole ti mansa kunda kono bii aniŋ melu nene ñaatonko ye a ki jee ko ñiŋ paneloo naata a tara ko wo kiitii jamaa amaŋkek ke barat aduwo mool jamal dol fana ye mutay yen ke landi kashoto ay be batukan por lakito kamalauiaens wole kantaro bunda ni tanko t akoa madañ fnakkas mansakdala tamando to banko pésieniec adama bar a k la mansakda be doko k k k ktaro bnda fi b

a nimfanin military academy londila wani la orla karambun ba a ibasorila burka ofisal karen dila dokola a nin sojiyar fanna fana-fana mai ko wala military science a akwai shayi bo bunda da la memba ya karan dila london a sojiyar yato a nimfanin sojiyar information an komminikation wo fannaŋ la president baroo ye ñiitaandi fan ko kanbeŋo sotota le koo kata bakee be a ke la suula kuo ti ke feeroolu landi futa ñoomoo niŋ sanfiloolu niŋ radio niŋ television telibisiyoŋ bundaalu la karoo la a ko ye wo feŋolu bee landi le aduŋ fanaŋ i niŋ jamaa moolu be ñoomoyi la wo karoo la le

ibu karbiya ba da latifahun an yi kamala kuri yin kamaala jibe. o senola Karola, uh, president baro ya yi ta kunda a be ji kirin ba ke yirba ku jamaa lahoto a beka ka londola anin ka fondin ninka wul hamendi ke dadun senola la. Ada a ñii ko president e ñii tande fanko de ministre of agriculture ya programme o datile ke sénégal ma koye ani julaya farance keno no kono ñaame kaaje ko ye ma turu ani fanan eh, saje ko jamano jamano e min kani eh, fironi eh, eh, senola karola kaw dundi nda banko seno to ani fanan eh, seno fanan sila kutol milialon ke be kering kaw dundi nda banko seno bundato ani ke ferol de da min saatina ali hawa a falinta ňaawoo ñaa a bataate dikila moolu kaŋ ata senoo fana batandila e, bata wo ñaama hani be obujabe kibaari kayi to aduyaa moo man bande bayri dowo kulaalu meliya a lon ko wolu le be obujaba kompany uh, meye lon to lekeeñiŋ kibaari kayitoo safe Uh, kunun so yanisomuta uh, bi nola wala mu ti ka wasu kilo yandi ko on conditional re uh, resignation kana kanasota je koko ngatan kana sota je manajin director pa dumbo mbow ani editor in chief muhammadu saidi yela lafala sosai uh, kibar eh, observant eh, eh, company to. kumakaŋo me e a loŋ ko ye a fintindi kunuŋ aniŋ letaroo me ye adii ñiŋ moo fuloo la dookulaalu meŋ be obisaba konpaniyo to i ko i maŋ laamaane ya a soto to koteke koyi a londoo teebulu puru ke tanbi ñiŋ kompinoo ňaato aduŋ wo kama la i la taroo jee ate ñiŋ kayitoo yelemandi noo la ka a londi londi ňaa ñiŋma la wo kama la ko i sulata nyaton le la melu be tara la e fambulu i be a fo la independent minded melu ye a ko i be tara le fambulu i la miiroo to aduŋ melu ye a loŋ ko ite ite duŋ naŋ dookuulaalu koto puru ka i la dookuo lanjoorindi sako jornalis wolu meŋ be dookuo la observa niws pepe yi a yi ta fana dai? ai manson adi mata fanan manijin daireto ikanin wani kaca ke kan yamin surtout Gambe revenue authority kwaiman o faluwa karola feren adai ya yi ta nufanku a natarta yadaron abecin yaro minkela wal bai warla da daroti dokular melbe obzava te dokular milby obzava ya ko koba ya ya dismissle wala mu ya ko bayle editor in chief ka fuko ko wa mu wala ta miya lonko ani mu wala tara kalama a do kulalo a don fana a man silalin ya silalon di miya wala sinin kai to san ba nyato a don fana a ye ke nyal min ka fana i ko ma kani kani. bi kibarol to fana ali kibarol to. Uh, all jamme era crimes will be investigated sandard nespepe ye safe barimayi fati laye a ko kuokuu na a keta tajiria kuwo ti meŋ keta janme jamaa noo a be wistee la jelade, May, Fatiye, le a moolu meŋ ye a ya ke présiden ye a jame le maraloo waatoo la a koy be bulolo la a je lade interio ministe ma amad fati ye dimbayaalu kalamutandaa la meu ye a lonkoyi la moolu mantorata torata janme rejim to a birani nyoje a minista a bɛ kuma kan dinbaya ali miliya lonko ila mol bata mantorata a uh, bansa kunda kototo ani uh, miliya lonko e be lorin kaje ko mol to nya soto biri be nun kare ba bi uh, ani kacha be miliya lonko ya soto je a uh, tande fanko de uh, to nya sabatin do a uh, ko mu kulati men nyanta a uh, ko kuto na tare men keta tinyaroti men keta nun uh, ko be nyanta tala kitiyo nyatin lal a yi ta diko minister of interior ibe nyin na ko e falin dirofanan anitonyal le da tala ko kuma ta baki luwa bunda fanan camoula tonya dila a ya miliyan lonko ye kuke min jawo yata ibe kitin dilale e be sambala kasoto a furin yin kamala laiko ya kowar baro kanu a kogon manyina minister yin koko foye. a kwanbe tenten ko ka kende ke a hana tara yalmoto da kan a ko be tenten na ka kowistey surtout ye ba bade damin bade kol coal mill be kwa ibe a adun be tenten na forensic examination wala mu lonnal ke fero min ke frawlu jibe ke sute ani ila saya ke nya sa sata no ko fanan be tenten Maifati. Akode drone, mba, a ko de nmaŋ taa danna kis kisikisiroo doroŋ na bari be bari a londi nyame fanan pour que frawol wuli bare wotumo ma londo ma londo londo melu soto a lokoye ya londi timmari soto ma a fanan soto laftale wodu niaje nga a je a a londi wo tumoo wo lemu ñiŋti niŋŋoo bee kensuñoo kaŋ bari maŋ lafi kuo kuu naata wo lemu seedeyaa kuwo ti ñiŋ kuo soto jee a ɲi ta ni fanko de o dalil kamala ye sinyaro ka kambe la me a lon ko i bɛ dunda lon le ba fɔ forensic center me bɛ a lon ko ada tele bɛ tala lorin a da a man o ti man sa ko n bolo me be lola ko ku falu ke wiste ani ke sede a fana a ko n bɛ ɲin fɔ la ale ko n bɛ ɲin ko ke kan ko a me a be ko a bɛ sabati la. nyin tɛmɛ kejera Uh, Al-Fa'ala Gambia Center for Victims of Human Rights Violations. Afana Tandekode, Elakunda kode, ila kunda uh, iba ajela ko, yeto nyadi mwola mele mantora soto ya mele mansa kunda kono. Soto July 22nd, uh, me alonka kita lera fimbaleti uh, Gambia la Tarikoto. a senta fo victims i ye a dati le faŋ i to puru i la tonya dii la adiŋ i ñiŋ ta a ko i be a je la ko mansa kundaa ye tooñaa dii moolu la mele ye a loŋ ko i maŋ toorata wo mansakundaa foloo to a buraara beŋo me ye siiran nuŋ walamu fo mo te ke membe ya jam man manzana kunda kononu ka fa docteur carter journey uh, me ya mutanu ya tafanan kitindi nun treason la ya tsoron ane lulu uh, ko a yi t-satural ko ko kafa coalition fo change wala banko buwan lafta falin di gambe gambiyan lafta diktator banjang banjan men sa fo tisa hoti bala ya kam ka kuma ta barke maori ya long mantora mantoura je ya ya adiyamoi fana ko maori fele la do ko dr janaya for abin oya ita ko duga and gambe center for victims of human rights violation be ma betale ina taa dokumentary itan di wadda mu ya ise da ya kaitu natalol fintin na ninkuma kawon lu miliyar long koya femo fintin di pains of di soto me e eitaandiri ke ko moolu me yemanta bankoo kaŋ i ye moolu meŋ faa aniŋ fanaŋ i ye moolu meŋ mara a, muta a, muta koleŋ kono janme la maraloo waatoo la i naata wolu fintindi alon meŋ ye a loŋ ko paneloolu moo luulu i naata kacaa i ňanta bankoo ñanta taa la ňaatoo dii le hanabi badin wulo albela mawakan talan talan kibaro la main bona star fm radio 96.6 maimfela kombo la drive new joseon highway hanabi uh, musinya na kono ya fulajanta yi bebe da konu a tumbo ya baybayi larin kanin ko mummun sekunda main woroti corps member shaladu latawarauti ya fenta warauti mai ala former president ya ko melita uh, uh, bulo a kan i ko ye kuwo ko le haikoti meŋ be banjul i jekita ko i be a kumoo kuntu la jumaluŋ bari joojooyi ñiŋ kani ko alafita kibaari koteŋ ne le a kuwo kono kunu beo i ko ye ko judicial secetary aniŋ kiiti alifa doolu be wolle be i be kumoo kuntu la ñiŋ kuwo to le aniŋ fanaŋ i seneyandiroolu ma ye a lon koyi sulata wo lemu ñiŋ ti koyi lafita i ye headline men safi mo jamme properties identified min ko jamela soto jama ye dole su te kote ke tene julai karo tili mwani nane a ko propati me a lun ko a tele ta moiti a nin ko korda do me a a fele ka ko abe riyad asis nyati ne la bijilo bi luwa bunda molie sulo sota koto ya kisi kisi furu fo jamela ta mu fang. ina ta ko dulade e ko melta mate nunto hanbe wolle tamate i koya a luwaasi nuŋ président male anade ñoolu hanibe a uh, uh, zenab uh, ka mantara dakaru amadu duamadou uh, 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 samba aniŋ samel sar a koy me muta standard newspaper ye safe standard newspaper ye safe ko kuwol me alon ko moo so sos sosoor sos onola seedeya kuwolu ma ye a lonko ate sos so onola so mel sutiyaata sénégal la intelligence bundala ani interpol office man be ya ye mobile euh bayle uh, m sindita intenetole to ka fo foosiledi maye lo a nenebi ja nu zeneabu yaye jami i koya je ka adi kayje baol soto ani gambian business tycoon amadou samba ani samil sar han be maye loko uh, kota bundati uh, meli be dakaru adu melu la kumoo koyita a da yin kanin ako kanatovo a kan me ya foto nyate a kofan yalimu a me me mai itan ko de a na a manna senegal yin sanji fula tambila ya a tezze na ko ya kodin anayasin lo senegal kan a a anayasin lo senegal kan ni labe ke la foloti. Uh, yewata ye, be uh, e, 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 melu loŋ na bari i e, ko a uh, uh, e, man ka tooñaa ti senabu man na dakaru de adu ko man maŋ safeeri soto ka fo ko a ye naaniwo kuntu le ka duŋ sénégal la frontiéro kono ka du banko kan o por biri o bundaa wo bunda naata dun bundaa lamu sénégal ko senabu jame man dun a ñiŋ tembe e koyi be uh, koye uh, kalambutandi intepol la offis bajulu ye kalambutandaa la adu wol fana wo dankeneyaa le kunuŋ waati foloo la sidii saane uh, ma e loko anene minista uh, ya a ke janme mansa kundaa to ado a naata yelema kake ye e a janme jaw baati uh, don naata a bay nuŋ doo kuwo la uh, wo le ye ñiŋ kibaaroo di ala bulogoo uh, to uh, ko sénégal alifaalu yye amadi sanba muta le aniŋ sambelu saari wo ñaawooñaa biri ye ñinika telefonoo to dakaaru uh, ñiŋ moo fuloo i koi jeleta lefaŋ biri be i ñininka a la uh, ka, kawo kibaaroo uh, seneyandi Amar samba de ako ko me yafo ako fo a ko tooñaata kuo ti sael sari fanaŋ yewo le fo a ko n fele be nna ofisio to mbe temboo meŋ to adu mbe diyaamu kaewol to kono a ko a kuo bee tooñaata kono ako in fact a be ako ñiŋ mu ku danjoro siribaale ti ñiŋ kuma siifoalu kao fo ma a ko nbe ñiŋitan le ko sénégal alifaalu uh, woto iman tare la do ko kekan nata nyin ko bebe ke kan ito nyati ling lale iman fe lo nje official official member gambela state intelligence service wala nyim fo standard ye ko nyin kunu wuraro ko ni man uh, kibar wo kibar soto ka fo ya na ta nu zenab jamme na ta abe dakar le kuma la men muta inspector contact a uh, uh, member gambela police force wo fanan ka a ko kala de ako bari a ka be Interpol kalamu, ad, ad, o, nyawanya, a be intepol offiso kala aniŋ i be ñoomoyi la le keñinikaa wo nyawo ñaa atman na téléphonoo murundi a, standard ma ka a fo aye muŋne a story de be kibaaroo ko zenabya aye a naata nuŋ dakaaru ani fana ye be soto aniŋ amadu samba niŋ samuel sar wo men folo ye kibaaroo dii wolem sidii saane a naata koteke a kumoo naata janjaŋ inteneto to moolu doolu i kayitoolu ye a safe sénégal aniŋ ganbe jaŋ abe dan kula kuma kan la kibar dala mo kuma waya query uh, standard newspaper kunu shuto a community na sidi sane mo ko ala sanjo be tembo mento anabe uh, maka lord la mento jama ko no a community wo uh, best friend sa vela me mantara lu amang tara kiring a ko ni ko ne manke ada ka ko fang akete sunote faila kibaro soto kwaro labarato china la uh, doku fi hannu sahi be na banko kan janar da ba ta ta sojaje gambel marseille na free trade agreement uh, gambelman sekunda kunda china bala man sekunda ya osi inya anyi uh, watin a kan nanya ta kankula ko na, uh, minister, na minister of trade ayi ko bra isle sinya rosina anin china duty free trade membata-la yin tema. tema president adama baro yafo kunun birabe kuma nu state of of parliament wala bankowar debita bung da lokela. ako akwai yin na la shan ship mea long-corp kano jama'aka kunna gambela marchandise disney me ka ki china wo bee be bola le aduŋ fanaŋ e tambi banku koteŋ na saa ate kelawo ñaama koteke a ko ñiŋ bea tina le ganbe la marsandisoolu i bei be semboo soto la uh, caine la marse baato ada a be julayaa niŋ safaaroo wulindi la baake niŋ marse baa teema ma ala wo le warata marseolu bee ti uh, kono sibaaroo lu ye a ko ganbe national assembly i sonta worl trade organization ye kanbeŋo meŋ siiňa meŋ ye a loŋ ko wo le sabula president baro saabu la peresidenti baroo ate faŋo mu bisinessman le ti a uh, ko ñiŋ be maakoyi la baake a be ke la ñaaboo dulaa ti loŋ banku jamaa be lafi la ka i la marisandiso kinaŋ aniŋ uh, ka a tambindi nuŋ gambe la ka taa banku toomaale to baadiŋolu waatoo ye nso ñinla labii ma ye muta masiŋo to kunka wo leŋ bayi le bari ti baro be alu niŋ baa la saayiŋ be meŋ ke noo la doroŋ eh, kankulaaroolu meŋ be burujaŋŋa niŋ a wolu doolu fanaŋ naataalu This is GMU 92 News. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Star FM Radio 96.6. i Combo Silla Drive News.